Diyos marahay na hapon po sa inyong gabos, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po ang gabos sa pagpamibi kan Orasyo Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan as sinautob an sa imong kabuotan na atamanon ang kinakban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mina. Ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinakban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan po, ikatulong Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Ang mga intensyones po, iyo ang mga minasunod. Misa pasasalamat, dulot ni Cel Santillan, Irene Brinces and family, Malu Orozco, Athena Malate and Malate family, S.A. Ong family, first birthday Charlemagne Wasin, pasasalamat dulot sarong anonymous, for the birthday of Annie D. dulot kan Cruel family. Mga special na intentions for successful operation of Celerina Verdilio, dulot kan Verdilio family. Para sa kapahingaloan kan mga kalag. Kalag ni Danilo, Leopoldo, dulot kan Akende family. Kay Maximo, Ana, dulot kan Maranan Ed Shoni. Kalag ni Efren Jr., dulot ni Malu Orozco. Kalag ni Vanessa, dulot kan Escobar family. Para kay Jose, dulot kan Orfano and Lorraine family. Asin sa kalag ni Sergio, dulot kan Balde Perez family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon.
Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asing ka na Espiritu Santo. Amen. Amen. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Nasa ikatulong Domingo na po kita, kan Paskwa, o third Sunday of Easter. Mga tugang idulot niya ito yung Santa Misa para sa satuya pong mga personal na kahagadan, asin intensyones, asin para sa mga bagay na buot niya itong pasalamatan, sa mahal na Diyos, siringman sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalagkan sa tuyang mga namumutan sa buhay. Midbidunta, an sa tuyang mga pagkukulang, ihaga din inintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa Sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Paherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamibi kita
O Diyos, danay na magrukyaw an sa imong banwaan, tanganing binago sa pagkaaki nin puso, sindaman sa nang naguug mangunyan, na ibinalik sa kamurawayan nin pag-ampon, maghalat kan aldaw nin pagkabuhay liwat sa paglaom nin panatag na kaugmahan. Huli kay Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pinagiromdoman ni Pedro ang mga Hudiyo na si Kristo iyo ang aki kan Diyos, alagad sa indang pinagadan. An sa iyang pagkabuhay liwat, iyo ang pagpahiling kan kapangyarihan nin Diyos. Himateo niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro kan mga Apostoles. Nagsabi si Pedro sa katawohan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob, ang Diyos kan satong mga magurang, pinamuraway ang surugoon niyang si Jesus, na sa indong ipinasaluib asin pinagnigaran sa atobang ni Pilato. Pagdesisyon ka ito na siya butasan. Kamo, pignigaran nindo ang banal asin suripot, hinagad ang paragada na iduhol sa indo, asin ginadan ang kagibo kang buhay. Alagad binangon siya kang Diyos hali sa mga gadan, asin kami mga saksi. Hunyan mga tugang, aram ko na nakagibo kamo kaidto, unong kandai pagkasabot. Siring man ang sa indong mga poon, alagad siring inutob kang Diyos ang kaidto pa niyang irinukyaw sa nguso kang mga propeta, na ang sa iyang Mesiyas Matios, kaya magbakle kamo, asin magbirik, tanganing maparaan sa indong mga kasalan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Nag-apod ako, simbaga ako, o Diyos kan sa kong kasuripotan, sa kahorasaan pinagianan mo ako, kaugayi ako, dangugaan sa kong pamibi. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Aramo nindo na pinalain kang kagurangnan an sa iyang deboto, ang kagurangnan madangog pag-apod ko sa iya. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Dakol ang nagsasabi, si Isay an mapailing sa mo nin karahayan, pasira nga sa mo an ilaw na iyo an sa imong lalawgon, kagurangnan tinaawan mong kaugmahan an sa kong puso, urugkan masagana na trigo ninda sa kaarak. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Sa katuninongan, paghigdang gayo, mapapaturog ako, tay ka kagurangnan, ikasana ang nagpapatiwasay sa ko. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Ang pagtubod ki Jesus, iyo ang magdadara sa to sa Diyos. Iyan ang pinapahayag sa to ni San Juan. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Mga aki kong padangat, ini isinusurat ko sa indo, tanganing di kamo magkasala. Alagad kung may magkasala, igwa kitaning paraklito sa Ama, si Jesu-Kristo na suripot. Siya ang paumay buot para sa satong mga kasalan, bako sa na para sa to, kundi para man sa bilog na kinaban. Digdi na araman ta na midbid ta siya, kung inuutob taan sa iyang tugon. Ang nagsasabi, midbid ko siya, na daing nagtuutob kan sa iyang tugon, putikon. Asin mayo sa iya ang katotoohan. Alagad ang naguutob kan sa iyang mga tataramon, totoong nalubos sa iya ang pagkamuot kang Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal nga ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong Pagrokyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang duwang disipulo isinaysay maninda ang nangyari sa dalan, asin kung paano ninda namidbidan si Jesus sa pagbaakan tinapay. Mantang nagtatarampas inda kay ni, siya tuminindog sa tahaw ninda, asin suminabi sa inda, an katuninongan mapas sa Indo. Nasustuhan sinda asin natakot, naguhona na espiritu ang natatanaw ninda. Nagsabi siya sa inda, tano, tanagkapururisaw kamo. Tano, tanagkakaigwang mga pagduwaduan sa indong mga puso. Hilngaan sa kong kamot, asinan sa kong mga bitis. Akong gayo ini, dutan indo ako, asin hilnga, tan espiritu mayo ni laman na sinto lang. Siring sa ko, na natatanaw nindo, igwa. Pagkasabi niya kay ini, pinahiling sa indaan kamot, sa kaan bitis. Mantang daipasinda nakakapagtubod, huli sa kaugmahan, mantang nagngangalas pa, nagsabi sa inda, igwa kamonin makakakan, dinarahan siya nin sarong kaputol na inasal na sira. Kinuha ini sa tubang ninda asin nagkakan. Nagsabi siya sa inda, iyo ini ang mga tataramon ko na sinabi ko sa indo, kanakuyaon pa sa indo. Kay puhan mautob ang gabos na nasusurat sa tugon ni Moises sa mga profeta, asin mga salmo dapit sa ko. Dangan binuksan niya an sa indang mga isip sa pagsabot kan mga nasusurat. Nagsabi siya sa inda, siring nasusurat, na magtitios ang Kristo asin mabubuhay liwat hali sa mga gadan sa katulong aldaw. Asin, ihaharubay sa ngaran niya ang pagbakli para sa kapatawaran nin mga kasalan sa gabos na nasyon poon sa Jerusalem. Kamo mga saksi kaini. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon po. Pakigreet daw po muna nin good afternoon sa tuya pong mga katain. Yan. Nasa ikatulong Domingo na po kita kan Easter. An sa tuya pong ibanghelyo ngunyan, tanganing magkaigwanin context, parte po ini kan mga post-resurrection events. Mga pangyayari pagkatapos kan pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. And ining particular incident sa satuya pong gospel, nangyari ini pagkatapos kan encounter kan mga disipulos sa satuyang kagurangnan duman sa dalan pa Emmaus, na kung sa inamid bida ninda si Kristo sa paagi kan pagbaak kan tinapay. Asin makangangalas na mantang nahiling namid bida ninda si Kristo sa dalan, ngunyan, nadagog niya to, they're being described to be startled and terrified. Magayunon sa ginamit na Bicol, sa Bicol version, sabi digdi, natataranta, asin natatakot. Kaya, sa parehas na momentong ito, nagpahiling po sa indaan sa tuyang kagurangnan. Asin hinapod sinda, taano tanapupurisaw kamo, ngata tanatatakot kamo. And immediately it was followed by the words, mapas sa Indo an katuninongan. Pano nin pagmakulog, pano nin pagkamuot, itinaokan sa tuyang kagurangnan sa sayang mga disipulos an katuninongan. It is as if, o gariman sana, tigsasabi niya sa inda, day kamo dapat mahadit, day kamo dapat mapurisaw, day kamo matakot, magkaigwanin pagtubod sa Diyos, asin magtubod kamo sa sako. Sa paghiling ko po, namumutan kong mga tugang parehas na mga tataramon, ang gusto sabihon sa tuyang wanyan kan sa tuyang kagurangnan, mantang kita nagsasabat man nin mga kapurisawan o kahaditan sa satuyang buhay. The same assurance as we face and go back after Holy Week to the ordinary trying and uncertain times sa buhay niya to.
as we also face hurdles, difficulties sa satuyang buhay. Day ka mo matakot. Day ka mo mapurisaw. Ang problema sa tuya, arog kan mga disipulos, digdi sa istorya kan Ebanghelyo, we worry too much on what the future brings. Nagpaparahadit kita kung anong mangyayari sa aga. We usually panic. Ano, makakapasar ako sa board exam o dai? Ano, maagum pa ako, dai na? O, napupurisaw. And we lose hope. Nawawaran nin paglaom. Kaya magayunon ining dangugunta sa satuyang Ebanghelyo ngunyan. Nakod sa niyan sa tuyang kagurang nantig sasabi po sa tuya, He is telling us to be courageous. Di ka mo mahandal. Magsarig ka mo sa Diyos because He knows better what we really need. Mas aram niya kung ano ang kaipuhan ta. And of course, aram niya kung ano ang mas marhay para sa satuya. What is truly good for us. Saro kan mga nakakaulang sa tuya, tanganing mamidbidan po niya to, ma-recognize tan sa tuyang kagurangnan sa dalan kan sa tuyang buhay. Saro kan mga nakakaulang sa tawo, kung ata, day kita nabubuhay bilang mga Easter people, sabi ko nga ni kayan, with an Easter mission, iyo po ining konsepto o pagmati nin takot asin paghadit. Diba? Pag nagpaparahadit ka, ibig sabihin, dahil mo namin midbidan ang Diyos sa imong buhay. May magayuno na bicol ang fear or worry. Hadit, di ba? Ang mga tawong, sige ang hadit, madaling kumidit. Pag permi ka stress, madali kang magadan. Madali kang kumidit. Sabi kan sa rong librong nabasa ko po, ang fear or worry, it is like a rocking chair. Itong lumba-lumba or liya-liya. It gives you something to do, but it gets you to nowhere. Tigtatawang kang gibuhon, pero dahil ka man nakakaabot, maski sain kung ika nagpaparahadit. And kita daang tao, we normally worry about wrong things. Nga bagay na dahil man dapat paghaaditan, pighaaditan ta. Kaya sosog sa survey, 92% of what we worry about do not really happen. Never happens. Nagpaparahadit kang day ka makapasar sa board exam, nakakapasar pa baga, pagluwas kang result niya, on man sa pangaran mo. Nagpaparahadit ka na sa indaw ako makuanin kwarta, na-realize mo later on, nasu kaipuhan mo, titauman sa imo. Diba? 92%. Imagine, kang sa tuyang pigpaparahaditan, daiman nangyayari. Only 8% happens. But usually, when it happens, they are manageable. Diba? Na-overcome taman. Kung nangyayari man, nalalampasan taman. Itong mga bagay na sa tuyang pinaghahaaditan. Sabi kan mga philosophers, kita daapong tao, human beings is the only one among God's creatures who worry. Animals and plants don't. They do not worry. Sa librong sinurat po, mga tugang ni William Kimball, tig-identify niya ining 3 main sources of worry. And sa paghiling ko, makaka-relate kita digdi, takadaklan sa tuya, iyo maninian, tiga-agihan na worries. Yeah. Number 1, because we are uncertain of the future. Dahil taaram kung anong mangyayari sa aga. Diba? Dahil taaram kung buhay pa kita sa aga. We do not know what is going to happen tomorrow. We are all helpless victims of the unknown future. Ma-achieve ko kayaan sa kuyang dream? Makakapasar kaya ako sa board exam or sa bar exams? Iyan ang tigpapara-worryhan ta, tigpapara-haaditan ta. But today, tigsasabi mismo sa tuyang kagurangnan, tigdi sa tuyang Ebanghelyo,
Do not worry about tomorrow. It is already in God's hands. Di ka matakot. Don't worry. I am in control. I have a plan. May plano ako para sa saimo. Second, source kan sa tuyang worry. If we worry about the future, we also worry about the present. The present life that we have. Di ba? We worry about material things of this world. Lalong-lalo na sa mga nagtatrabaho, sa mga estudyante, we worry about deadlines. We worry about success. We worry about expectations. Expectation kan ibang tao sa sato. Expectation na ginibo mo para sa imong sadiri. We worry about all of them. And ang pinakamalala na source kan sa tuyang worry at present, we worry about material things. We worry about possessions we do not really need. Na kung isipon ta, things that will be left behind when we leave this world. Kaya ang iba sa tuya, sobrang paglapigot na magtrabaho, they would even sacrifice their health in order for them to have wealth. Dahil na nakakakaon in tultol, kulang na sa turog, tanganing magkakwarta. Ang mas malala, na-realize ta, pag-abot palan kan panahon, ining pigpaparagap-gapan ta, ining pigpaparaparaгаlan ta, pag-abot kan panahon, babayaan ta man sana, digdi sa kinapan. Makamundo, paminsan sa mga magurang nagparahiringowa na magkaigwanin mga properties, pag nagagadan, imbis na magkasararo sa mga aki, nag-iriwa lugod. Diba? Makamundoon ano? Maray palugod sumagurang na dahing tigwalat na properties sa iyang mga aki. Tadayang tig-iriwala, naghihiringuwa sa indang buhay. Pero sa mga magurang na dakulon lugod na properties, dakulon na winalat sa mga aki. Pag nagharali sa kinaban, imbis na burunyog sa indang pamilya, nag-iiriwan. Because we usually worry about all these things, material things of this world. Pero ano ang sabi, anong pagirumdum sa tuya kan sa tuyang kagurangnan ngunyan? Seek first the kingdom of God, and everything will be given unto you. Sarabay ta daw po ining basahon ining mga masunod na tataramon, asin sabihon tangon yan sa kataid ta, tikwila na ang kataid mo, live today, enjoy its beauty, and trust God. Saro pa daw, sabihon sa kataid, live today, enjoy its beauty, and trust God. Last, the most agonizing source of worry, you know what is that? The memory of the past. Ang iyong nakaraan. Why? Perhaps because we have failed in the past. We worry that we will fail again. And we are afraid to be rejected again. Anday ko dinalilingawan na istorya itong sarong babae na igwa siyang suitor. Sinabihan niyang prangkaso sa iyang, so nag-iilusyon sa iya, matatanggap mo ba ako kahit marami na akong past? Sabi kang nag-iilusyon sa iya, okay lang yon kung marami ka ng past boyfriends or past experiences. Ako nga, wala naman akong future. O, di ba? O nga, nagpaparawori ka kang sa imong past. Kaya mismo nga ng sa tuyang kagurang na nagsasabi sa tuya, do not worry. You cannot do anything to change it. Hindi mo na rin yun mababago, di ba? Forget it. Oh. Kalimutan mo na si ex. Move on. Oh, sabihan daw sa kataid mo, move on ka na, friend. And today, Rice is telling us, namumutan ko mga tugang, that the greatest antidote of worry is trust. Pagtubod sa mahal na Diyos. Even ini pong Bible Concordance would list down 13 gospel passages
Imagine, 13 gospel passages where Jesus himself said or mentioned, fear not. Dahil kamo matakot. And ang mismong word na do not be afraid, dahil kamo matakot, yaon po yan sa Biblia kung babasahon nindo, more than 365 times. So how many days do we have in a year? 365 days. Meaning, we are assured every day by our Lord not to worry, not to be afraid. Do not be afraid, do not worry. Kung ara mong kasangga mo si Lord, if you know that you are on the side of Christ, and ara mo nayaon sa imo si Kristo. You know that Christ is in you. What we only need, sarabay daw niya itong basahon, is to put our trust and faith in Him, and of course, do our part. Amen? Matindog kita, maug man yatong ipahayag an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa sarong Dios, amang makakamhan, kagibo kan langit, asin kan daga, kan gabos na nahihiling, asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Dios, asin namon dagikan sa ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos. Huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asinani laman huli kan Espiritu Santo, ki Virgen Maria asinani tawo. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurang na nasin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba ka nama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaginin mga profetas. Asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan. Asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. bilang mga kaayon sa simbahan, mga saksi kita sa Diyos na nagtatrabaho sa kinaban, maghagad kita sa Ama na warasan kita kan gabos na kaipuhan sa pagpalakop kan marhay na bareta. Kaya masimbag kita sa kada petisyon kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan padagos na magtaong liwanag sa pagtabang sa mga tawong yaon sa kadikloman na makamidbid ki Kristong nabuhay liwat. Andalan, katotoohan, asin buhay. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang sa tuyang pagkabuhay maging tunay asin buhay na tanda, ning katuninongan asin kaugmahan. Tanganing huli sa to si Jesus, mamidbidan kan iba. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing mag-ako kita kan kusog na magpatawad sa mga nagkasala sa to, asin kan grasya na dainanggad, magrimpos nin kulog buot. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga nagsasakit, mga inaapi, asin mga naghehelang, makakua nin tabang, asin kusog buot, na dainanggad sindamawa aranin paglaong, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga gadan, makisumaro na sa katuninongan ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Amang langit noon, inuomaw mika, hulikan sa imong biyaya nin katuninongan na dai kakataokan kinapan. Magdanay lugod kami sa katuninongan, hulikan sa muyang pagmidbid kay Jesus bilang kagurangnan kan sa muyang buhay.
Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Mga biyaya sa pagpapala mo, tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayon nananalig, mamahal sa'yo. Magpamibi ka mo mga dugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nakikimahera kami akoon mo ang mga atang kan simbahan na nagrurukyaw, asin para sa iya na tinawan mo kan dahilan nin labi-labing kaugmahan, warasan mo kan bungan, nindeng sagkod na kagaya-gayahan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ang animas mamuraway na herubay, orog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus, asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo, para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabo sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit noon na virtudes, asin ang mga anggeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, deng tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga hukom, ang langit asin dagat, panukan sa imong kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Padandan ninadigdig, sa ngaran kan kagurangnan, Hosana, Hosana, sa Itaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. kagurangnan, ikananggad ang banal, burabo din gabos, nakabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluhiban, sagpod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binaag ini, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini.
Taini an sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siringman, pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaydi. Taydi an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapangareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagot na ikaw mahagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ang ngaran mo,
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mangal daw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulit ka sa imohan kaharian, asin at kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, Sa mga kapanahon na. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa ido, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, hare paghiningaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog, sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo. Asin sa imong Sa tuya po espiritu. niya na ihira sa lambang saro ang tanda ng katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos, na nagkaparang, kan mga kasalan, kan kinabang. Kaherapi kami, Cordero kan Diyos, na nagkaparang, kan mga kasalan, kan kinabang. Kaherapi kami, Cordero ka Diyos, na nagkaparang, kan mga kasalan, kan kinabang. Pawi kami, ning katuninongan. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo ang Diyos nin katuninongan. Siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may herako na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya.
Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagod paman sa kaibahan mo. Amen. Na nagdarani ka to ninongan. Sa kong tataramon, olay nin Diyos na kagurangnan. Ang katawan, magkakaaram, pagkabuot, iyon daylan. Siya'y kagurangnan, nagdarakan katotohanan. Siya'y paglaom, magkataonin kusog asin buhay. Siya'y kagurangnan, nagdarakan katotohanan. Siya'y paglaom, magkataonin kusog asin buhay. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami na kahiraking hilngaan sa imong banwaan, asin na pinagkanigo mong baguhon, hulikan mga misteryong daing sagkod. Tugutan mong makaabot sa mga dainalalapang pagkabuhay liwat kan hawak na pagmumurawayon. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po na para sa mga announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 36,396 pesos and 5 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, 4,512 pesos and 55 centavos. Ang second collection, nag-abot man po 7,470 pesos and 20 centavos para po ini sa Pro Seminaryo. Sa Abril 20, aldawnin Sabado, ang Vicariate of St. Raphael, kaibahanan sa tuyang parokya, magkakaigwa po nin Baklay Jubileo 2024.
Matiripon po sa St. Padre Pio Parish Shrine sa Sarawis sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Asin susundanin Jubilee Walk pasiring sa Our Lady of Salvation Statue sa Tamauyan. Asin susundan man po ininin Santa Misa sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Iniimbitaran po kamo sa nasabing aktibidad asin magsarabay sa paglakbay. Siring man available pa po ang 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo, Year of Participation t-shirt, asin St. Jude t-shirt sa Tuyang Parish Office. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Duwang Anonymous 1,500, Tulong Anonymous 500, Anonymous 200, donation through GCash 1,850. Bitangkor and Baldon family 1,000. Morcoso and Adriano family 1,000. Diyos mabalos po. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sabay na malakaw, katod ka magugma kita. Sarong patudumanan sa Diyos, samang makakaman. Hararong napakaungkot, nagtalubo, nagbago. Mga pulan, dayo ko nasisimbago. Pakisumaro, papagdanayon. Madya na kita, maging ilaw sa iba. Iyahanan, banwaan, ibahan sa Ama. Madya na kita, makisumaro na. Makiayon, magdamay, maging tunay na kapwa. Magkayon, magdamay, maging tunay na kapwa. Thank you and good afternoon.